Akuluakulu, kodi mwayimva imene yamuchitikira mchimwene wake Chakwera, Elias Chakwera? Ndizoti tu iyeyo anapita ku court kukamusumira anzake kuti wambera mavoti, ndipo nkhaniyo lero inalowanso ku court komwe amakapereka chigamulo. Kumeneko iyeyo wayiluzanso, ndipo amuwuza kuti ampase nzake ndalama zonse zimene waononga pa mlandu umenewo. Takhalani pomwepo kuti ndikufotokozeni nkhani imeneyo, koma ndikufotokoza tapanga ndi subscribe kuti nkhani ngati izi zizikupezani. Nthawi imeneyo kunali zisankho mdziko muno, mmodzi mwa anthu amene amayimira pa zisankho zimenezi ni mchimwene wa Dr. Lazarus Chakwera yemwe dzina lake ndi Elias Chakwera. Iyeyu amayimira pa uphungu kudowa kudera lina lotchedwa Ngala constituency, ndipo Dr. Elias Chakwera iwo sanakhutitsidwe ndi zotsatira zimene zinaulutsidwa ndi ameki anthu ataponya mavoti, ndipo anapita ku khoti kukasumira ameki komanso phungu wa dera la Ngala constituency yemwe dzina lake ndi Lodwell Khombeni kuti zochitika zambiri zimene zinachitika pa tsiku limeneli zinali zachinyengo komanso sizinali zovomerezeka kwambiri, kungonena zoti iyeyo anaberedwa mavoti. Kuchokera pa nthawi imene iye anakasuma ku khotiko, akhoti akhala akumva mbali zonse, mbali yake komanso mbali yotsutsa ya Lodwell Khombeni. Ndipo lero ndi tsiku kumene kuperekedwa chigamulo. Atapita ku khoti lero, zomwe zapezeka kuti zachitika kumeneko ndi zakuti Chakwera agamulidwa kuti alipire mbali yotsutsa, makamaka mbali ya Khombeni komanso ameki alipire pa ndalama zonse zimene akugwiza ntchito pa mlandu umenewo. Komanso awuzidwa kuti palibe mlandu, alibe maumboni enieni wopangitsa kuti mlandu upitirire. Pachifukwa ichi awuza zoti palibepo mlandu, ndipo iwo akuyenera zoti apereke ndalama, alipire anzawo ndalama zonse zimene aononga kuti poyendetsera mlandu. Pamenepa ndipo pamapeto pa nkhani yathuyi, osayiwala kupanga subscribe ku channel chimenechi kuti nkhani ngati izi zizikupezani pafupipafupi kufikira nthawi inanso imene tikubweretseni nkhani ina mwakoma nonse.